chang 6 ma pat chang 22. Asopi Naomi le Ruth Bethlehem jot. Phat chapin, Pakaiyin amite vangboh a neh le chah apeh thu Naomi in achatai. Hijeh chun angou teni puja Moab gam dalha agotai. Judah gam jon ding ahung kipatdoh tauvin, lampi a chun Naomi in angou teni jah a, in lam tonpi lhonin, nanu teni koma cheng lhon tan. Kei le mithi ho dia naphat nalhon bangin, Pakaiyin photo lhon tahen. Pakaiyin ji neisah kit lhon hen lang, in chensah lhon hen, ati. Kikhelpi din Naomi in angou teni beng achop tai. Ahinlah amani akap lhonin, Naomi jah a, kanom poi, lhon u hitin, namite lah a kahung joh ding ahi, ati lhon e. Naomi in la, kile kit tei lhonin kacha teni, ipi dia neilhonpi nom lhon ham? Nangni ji ding chapa nei kit dia neigel lhon ham? In lam kile kit lhonin, ji thah nei din kateh behseh tai. Kinepna neijin, ji nei kitna, tujan tah a chapate hing ding hijongleng, akhanlhin gei jeh ding mong nahi lhon ham? Chapa kanei chun, ji neilouva nakoi lhon mong ding ham? Ahipoi kacha teni, ahithei lou hel ding nahet lhon ahi. Pakaiyin eidou jalin, nangni din kalunghim e, tin aseitai. Angou teni akappi lhon tai. Orpha in kikhenpi din, lengpi beng achopin, in lama kile kit in, Ruth in vang akolchah tai. Hijeh chun Naomi in Ruth jah a, nasohpinu jong akile kit in, amite le apathen geng ajon tai. Ama khut a lhon tan, ati. Ahinla Ruth in, nang dalha din neisol hih peh in, neilhonpin, nache chena a cheng ding, nachen chenna a kachen ding ahi. Namite kamite hija, na Pathen ka Pathen hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina a kivui ding kakikhope. Thina neikhenpi louva, kakikhenpi khah le, Pathen lunghan nasapen in eilhun lhun jeng hen, ati. Ruth in kikhenpi ding abol mudoh phat in, Naomi in ima asei tapoi. Bethlehem geijin ache lhonin, alhun lhon phat in, khothing akiloh jeng un, numei hon, hichenu Naomi hi mong mong ham mo, atiuve. Naomi in, Naomi neiti tauvin, Mara neiti jo tauvin. Ajeh chu Hatchungnung Pathen in, hin genthei tah in eihinsah tai. Ninglhingsetna hikom dalha kahin, Pakaiyin khutboh keuvin eihin lepui tai. Hatchungnung Pakaiyin eipaija, gimheso eithohsah ta. Idia Naomi neiti nalai chu ham, ati. Hitia hi Naomi, amounu Moab numei Ruth puija, hung kile kit ahi. Bethlehem ahung lhun lhon hin, sakol chang at akipan tai. Ruth bung 1 chang 6 apat chang 22 chan.